elimele vela kotibayela abazukulwane bakhe bamlindile. Nakutamkhulu lungisani. No, bese nini guys. Oh, inkosi yakho umzukulwane. Okay, mzukulwane niphelele? Okay, mzukulwane. Ndiza kunibalisela ngento eyenzeka kudala phaya nam ndandiseyinkwenkwane esakhulayo ngelo xesha. Ndingathi libali kuyawutsho wena ke mzukulwane uba libalile inyani nam gqiba kwam ukunibalisela. Isihloko selibali sithi kwaba njalo ke ukufakwa loo nto. Kudala phaya kwisithili saseXesi kwakukho nkwenkwana ethile ebizwa ngegama kuthiwa nguZwelinjani. uZwelinjani lo wayefunda ibanga le-10. Apha ekufundeni kwakhe uZwelinjani ibingumntu ozalwa yedwa kowabo. Apha ekuzalweni yedwa kowabo singathi ngesizulu babe sithi izambane likapondo, iipokoti zabo zazifumile. Umama wakhe wayeyinjaji, utata wakhe wayengugqirha. Kodwa kana mzukulwana uZwelinjani lo wayenengxaki enye. Ingxaki yakhe wayengakwazi ukufunda. Wayesodliwa ndim lo sombhalelo.